kulojazijewa koma mukudziwa kunena kuti nthawi zonse amalawi eni ake ambungwe la SIDED akamva kuna kuti ndi msonkhano wa atolankhani amanitumizira ma text amanena kuti nkhani iyi chonde amalawi aidziwe ndiye ndili mauthenga angapo koma chifukwa cha nthawi ndisankhapo awiri. Nkhani yoyambirira ndiona kuti munthu wina alimba text uthenga kundiuza kuti tikuthokoza kunena kuti nduna ya zachuma olemekezeka Joseph Mwanamveka anapereka mwaukadaulo dongosolo la chuma la pakatikati. Koma tikupempha kunena kuti amvesere ndi chidwi zimene anthu akuyankhula. Kula anthu ena amangolubwalubwa koma kula anthu ena amayankhula, ndiye akuti amvesere ndi chidwi makamaka nkhani zokhuza misonkho. Nkhani yachiwiri ndionena kuti kwabwera uthenga umene ukunena kuti chinthu chimodzi china chimene anthu anavotera boma la DPP la Mutharika ankafuna kuti amve chenicheni pa nkhani ya ngozi ya ndege. Ndiye anandituma kuti pamene muchita msonkhano wa atolankhani mukanene kunena kuti amalawi akudikirabe ndi chidwi kunena kuti kukhazikisidwe kafukufuku wina amalawi ali mafunso ambiri amene mpaka pano sadayankhidwe. Chinthu chachitatu akuti amalawi akukumbukira bwino kuti mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika adanena kuti nduna zake zizipereka maripoti. Ndiye amalawiwo akulakalaka kuti pakhale ndondomeko kapena njira yona kuti azidziwa kuti nduna zimene zapereka maripoti ndiziti zimene sinapereke ndiziti. Koma koposaposa amalawi ali chikhupiro kuti APM umene ankanena kuti azipereka maripoti sangofuna zongolemba ndunazo zizionesa kuti zikugwira ntchito andi ntchitoyo phindu lake lizioneka. Amanena kuti uthenga sulemera, bungwe la SIDED limayimira amalawi ndi mauthenga akabwera timawerenga. Without much ado, allow me to go straight to the business of the day. Like stated in earlier on, I have a statement which I'm going to read out in English. Thereafter, my colleague Asabun is going to read the same in Chichewa. Press statement, Blantyre, Monday, 24th November 2025. Act on looted funds and presidential honor. The Center for Democracy and Economic Development Initiative, SIDED, is urging Malawians to start an honest and candid debate on who qualifies for the honor and privileges associated with the office of the former president of the Republic of Malawi. The urge has been prompted by events and developments that have characterized the immediate past regime of President Lazarus Chakwera. We at SIDED have the following serious question. Should Malawians reward cluelessness, mediocre, and petty thieving in the name of honoring a former president? Our considered view is that it is high time the honor or the office of the country's former president had some criteria in terms of qualification based on the holder's performance. We are of the strong view that presidents who leave the country in a worse situation than they found it, those that underperformed, to be precise, do not deserve the honor of occupying the office of the former president of this country and the associated privileges. Seriously, there is no merit and justification for that. Meanwhile, SIDED is appealing to the sovereign African development. SIDED is appealing to the sovereign African development community, SADC, and the Commonwealth former heads of states, the diplomatic community, the local and international organizations that mean well for the country to desist from hating Malawians further by engaging former President Lazarus Chakwera in any capacity of honor as the country's former president until he is cleared of any atrocities committed under his name. Thus far, we at SIDED are in agreement with the sentiments made by a prominent Tanzanian civil society group in reaction to the Commonwealth's decision to engage Chakwera as a peace envoy
to that country following the recent disputed elections. We cannot agree more with the Tanzanian civil society grouping that Chakwera lost the moral ground to preach peace, let alone be entrusted with a noble responsibility of brokering peace, which is a preserve for statesmen, former leaders who leave the office honorably, and not those like him who are forced to leave after ransacking their countries for personal enrichment. For the avoidance of doubt, Chakwera presided over a regime that terrorized innocent citizens, where the Malawi Police Service, MPS, and the Malawi Defense Force, MDF, watched and joined the thugs that attacked and armed innocent citizens whose only crime was to exercise their constitutional right to peaceful demonstrations. More recently, while presenting the 2025-2026 mid-year budget review statement, Minister of Finance, Economic Planning and Decentralization, Honorable Joseph Mwanamveka, told the nation that the State House, under President Chakwera, spent within 6 months 67 billion of the taxpayers' money that was budgeted for the whole year. If that does not stand for daylight robbery, we wonder what would. Just a week before the September 16, 2025 general election, Chakwera shamelessly told the nation that he knew the corrupt officials at the National Oil Company of Malawi, Nogma, that were sabotaging fuel supplies in the country, but did nothing about those suspected thieves. Chakwera also tried to cover up the 10 June 2024 tragic plane crash that claimed the life of his vice president, Saulos Klaus Chilima, and 8 others at Ntungwa in Chikangawa in Nkatabe, by setting up a dubious commission of inquiry whose report left Malawians with more questions than answers. A sham of a report, so to say. It was under Chakwera's watch that Malawians witnessed State House-sponsored corruption. Him, as president, decided to look the other way, thereby validating assertions that he was the chief beneficiary of all corruption scandals that included buying affordable import program AIP fertilizer at a butchery, embezzlement of COVID-19 funds, the East Bridge, the Bridging Foundation scandals, and the passport system hacking hoax. Thus far, CDED has written the Anti-Corruption Bureau, ACB, to open a docket concerning the British business person Zuni Fisata to unmask the unnamed person in the ongoing case in Newbridge Magistrate Court in the United Kingdom. Chakwera's failure to sack his chief of staff, Mr. Priska Podangaga, after he returned the Mercedes-Benz and 70 million to ACB, gives credit to speculations that Chakwera himself got the state-of-art Lexus from SATA. Therefore, opening that docket will give Chakwera an opportunity to clear his name. Of course, the anticlimax of Chakwera's corruption fight falsehood was the midnight arrest of the former ACB Director General Martha Chizuma. Again, Chakwera tried to cover up the incident through another sham of an inquiry. Last but not the least, we at CDED are demanding state agencies to zero in on the above listed reports to help Malawians decide whether Chakwera qualifies for the honor of the former president who served this country well and may be used as a peace initiatives elsewhere. End of statement. Signed, Sylvester Namiwa, CDED Executive Director. Thank you very much for your kind attention. Ndinanena poyambirira paja kunena kuti zokambirana zimene zichitike mu chipinda muno zigonera kwambiri pa chiyankhulo chimene tonse timamva, koma popeza kuti pala anthu ena chiyankhulo chimene samva ngakhale mpang'ono pomwe zinali zofunikira kuti ndiwerenge chikalata chimene mu chiyankhulo chimene enawo angamve, ndiye ndinawerenga, ndiye ndinalonjeza kuti mzanga Comrade Asabuni awerenga muchichewa. Choncho mundilole ndipereke bwaloli kwa Comrade Asabuni. Thank you very much. Zikomo kwambiri Director. Monga mmene
akambira director mutu wa kalata yathu lero ndi kuchitapo kanthu pa ndalama za boma zosakazidwa ndi ulemu wa mtsogoleri wa dziko opuma. Bungwe la SIDET likumema Malawi kuti ayambe kukambirana moona mtima pa yemwe ali woyenera kupatsidwa ulemu ndi kupatsidwa zinthu zomwe amayenera kulandira mtsogoleri opuma wa dziko lino. Pempholi likudza potengera zomwe zakhala zikuchitika mu ulamuliro omwe wapita posachedwawo wa Lazarus Chakwera. Ife a SIDET tili ndi funso lalikulu ili. Koda Malawi akuyenera kupereka mphoto kwa anthu osazindikira, osasamala komanso akuba mopanda pache mdzina loti kulemekeza mtsogoleri wakale? Lingaliro lathu ndiloti nthawi yakwana tsopano kuti pakhale mfundo komanso zinthu zomuyenera munthu kulandira ulemu ngati mtsogoleri wakale wa dziko lino molingana ni mmene wagwirira ntchito. Ife tikuona kuti munthu yemwe adzichoka pa udindowu zinthu zitawonongeka kuyerekeza ni momwe adazipezera, uyo yemwe sadagwire ntchito yake bwino sakuyenera kulandira ulemu ngati mtsogoleri wopuma wa dziko lino, ndipo sakuyeneranso kupasidwa zinthu zomwe mtsogoleri wopuma amalandira. Kunena zoona palibe chifukwa chomveka chopangira izi. Padakali pano SIDET ikupempha mabungwe a SADC, Commonwealth, former heads of states, office za kazembe, mabungwe akunja ndi andziko muno kuti asiye kuvulaza Malawi pochita mikumano ndi Lazarus Chakwera ngati mtsogoleri wakale wa dziko lino kufikira pomwe iwo achakwerawo adzasimikizidwe kuti sakukhuzidwa ndi zolakwika zomwe zakhala zikuchitika pa nthawi ya ulamuliro wawo. Ife kuno ku SIDET tikugwirizana kwathunthu ndi zomwe ayankhula mabungwe omenyera ufulu mdziko la Tanzania, pomwe bungwe la Commonwealth lasankha Chakwera kukhala mmodzi mwa anthu kapena kuti nthumwi zotsogolera zokambirana zofuna kubwezeretsa bata mdzikolo potsatira ziwawa zokhuza chisankho. Tikugwirizananso ndi mabungwe aku Tanzania kuti Chakwera alibe kuthekera kolimbikitsa mtendere, kamba kuti udindo ngati uwu umafunika munthu woti wachoka pa mpando wa mtsogoleri wa dziko mwa ulemu, osati atsogoleri ngati Chakwera omwe alephera kusankhidwanso pa upresident kamba kosaukisa dziko ndi kuba kopanda nako manyazi komanso kuzikundikira chuma. Pofuna kutsindika za izi, Chakwera adali mtsogoleri wa boma lomwe lidazunza nzika zosalakwa, pomwe m'malo moteteza anthu apolisi ndi asilikali a Malawi Defense Force ankangoonerera komanso kukhala mbali ya zigawenga zomwe zidavulaza anthu omwe tchimo lawo lidali kukwaniritsa ufulu wawo wochita zionetsero za mtendere. Kuonjezera apo, posachedwapa pomwe nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka amapereka ndondomeko ya zachuma ya pakati pa chaka, auza dziko lonse kuti nyumba zachifumu pansi pa Chakwera zaononga ndalama zokwana 67 billion pa miyezi 6 okha. Izi ndi ndalama zomwe nyumba zachifumuzi zimayenera kugwiritsa ntchito chaka chonse, osati theka la chaka basi ngati momwe zakhaliramo. Ngati uku sikuba, ndife odabwa kuti ichi nchiyani kwenikweni. Kutatsala sabata imodzi kuti chisankho cha pa 16 September chichitike, mopanda manyazi Chakwera adauza dziko lino kuti akudziwa anthu omwe akuchita katangale ku kampani ya Nokma pofuna kuti vuto la kusowa kwa mafuta lipitirire, koma sadachitepo kanthu pa anthu omwe amawaganizirawo. Chakwera adayeseranso kuphimba anthu m'maso pa nkhani ya ngozi ya ndege yomwe idapha yemwe adali wachiwiri wa dziko lino, Saulos Chilima ndi ena asanu ndi atatu pa 10 Juni mu chaka cha 2024 kuntungwa mboma la Nkhatabe. Iwo adakhazikitsa kafukufuku okayikitsa yemwe ripoti lake lidawasiya Malawi ndi mafunso ochuluka opanda mayankho. Mwachidule titha kungoti linali ripoti lochititsa manyazi. Ngati izi sizokwana, pa nthawi ya ulamuliro wa Chakwera
Amalawi aona katangale onyanyira ku nyumba za chifumu. Ngakhale iwo adali mtsogoleri wa dziko, adasankha kuyang'ana kumbali osachitapo kanthu, kuwapangitsa anthu kuganizira kuti mwina nawo akhala akupindula pa nkhani za katangale zomwe zamanga nthenje mu ulamuliro wawo, monga kugula feteleza wa AIP ku Buchale, kusakazidwa kwa ndalama za matenda a COVID-19, nkhani za East Bleach ndi Bridging Foundation, komanso nkhani ya kuhakidwa kwa system yosindikizira ziphaso zoyendera. Pofika pano, SIDED yalembera kalata bungwe la ACB kuti libweretse poyera zikalata za mulandu wa Azuneth Satar, makamaka kuulula munthu yemwe wakhala asakutchulidwa, yemwe akuganiziridwa kuti akukhuzidwa ndi mulanduwu, omwe uli mkati ku bwalo la Uxbridge Magistrates dziko la United Kingdom. Polephera kuchotsa ntchito a Prince Kaponda Mgaga, yemwe adabweza galimoto ya mtundu wa Mercedes Benz ndi 70 million ku ACB, uli ngati umboni woti Chakwera naye adalandiladi galimoto yopuma ya mtundu wa Lexus kuchokera kwa Satar. Choncho kubweretsa poyera kalata za mulandu kutha kuthandizira kuti Chakwera adzikire kumbuyo pa mphekesera zomwe zinkamvekazi. Kunama kwa Chakwera pa nkhani yolimbana ndi katangale kudaonekera poyera pomwe Amartha Chizuma, omwe adali mkulu wa ACB, adamangidwa pakati pa usiku. Pa nthawi inso Chakwera adayesera kuphimba nkhani pokhazikitsa kafukufuku, yemwenso ripoti lake lidali losagwira mtima ndi lochititsa manyazi. Pomaliza, ife ku SIDED tikuuza nthambi za boma kuti zikepo chidwi pa malipoti tapereka mwambawa ndi cholinga choti Amalawi athandizike kudziwa ngati Chakwera ali oyenera kulandira ulemu omwe amayenera kulandira mtsogoleri wopuma yemwe adatumikira dziko lake bwino, komanso ngati akuyenera kumagwira ntchito yolimbikitsa mtendere m'mayiko ena. Chikalatachi chasayinidwa ndi Executive Director abungwe la SIDED, Mr. Sylvester Namiwa. Zikomo kwambiri comrade chifukwa chowerenga momveka bwino chikalata chimenecho. Ndikupira kuti Amalawi amva mvemvemve. Ndisanapereke bwalole kwa Priska kuti angakauche blanket, ndimafuna ndinene kuti lero tabwera ndi funso. Tikufunsana Amalawi. Funso likuchokera ponena kuti munthu akatumikira dziko lino ngati president komanso vice president amayenera kukhala ndi pension imeneyo imakhala yamuyaya. Ndiye tikubwera kuzafunsa lero kuti kodi wina aliyense amene watumikira mu office imeneyi ndiwene kuti azilandira ulemu wonena kuti ndi president wakale, komanso tizimpasa ndalama, pension, magalimoto, china chilichonse moyo wake wonse, mosalingalira kuti kodi nthawi imene anali pa mpando adachita zotani. Funso likubwera ifa ulamuliro wathu ndi wa democracy. Democracy imayeneka kuti pakabwera zinthu tizikambisana ndi kupanga lamulo. Funsoli labwera chifukwa chonena kuti mmene nduna ya zachuma imapereka dongosolo ku nyumba ya malamulo zidaululika kunena kuti ku nyumba zachifumu kunadyedwa ndalama ngati tomato 67 billion Malawi kwacha, ndalama zimene zimati zigwire ntchito miyezi 12 anazigwisa ntchito mu miyezi 6 zokha. Ndiye funso nkumati ndizoona Chakwera tizasonkheranso tizaonjezera ndalama zina. Kodi aliyense amene anakhala pa mpando wa president akamachoka tizimulemekezabe, tizimpasa ndalama yabe mosalingire kuti amapanga chani nthawi imene ali pa mpando? Ndi funso limene tikupereka lero ngati SIDED ku mtundu wa Malawi. Tikambirane moona mtima komanso modekha. Zikomo kwambiri. Ndipereke bwaloli kwa comrade Priscilla 1 minute. Mungakauche blanket. Ife Malawi ndokhuzika kwambiri pamene Chakwera nthawi yake amangononga ndalama mopanda dongosolo. Chakwera kumene aliko ndalama aononga zambirimbiri pamene Malawi tinali utani tikuvutika zinthu zimangokwera. Pamene amaononga ndalama Chakwera, ife Malawi tinali tikudya chiteze chiyambire cha moyo wathu sizinachitike zimenezo, koma Malawi chaka chimene kitadya chiteze. Maripoti amene atulusa Ayoso Abere atulusa unena kuti 67 billion pamwezi amaononga 12.2 billion
pasiku amaononga 372.2 million, pa hour amaononga 15.2 million, pa minutes amaononga 259,000. Zikusonyeza kuti achakwera ndrama zonse ali nazobe. Ndeti kupempha pamene alipo timafuna mwina Malawi anatibwezera ndramazo kuti zingagwire ntchito moyenera m'maofesi mwathu. Malinganaso ndi maofesi amainzathu mai zamba ndrama zonse so achakwera tani aononga. Ndeti mafuna tipemphe Malawi amene mukutionera amene mukutimvera time chimosi kuti achakwera abwezese ndrama kuti zigwire ntchito moyenera ziko. Comrade Priska akuyankhulira Malawi onse amakamaka azimayi. Amanena kuti zinthu kuti ziyende bwino pamafuna kuti pakhala azimayi. Ndiye mzimayi wayankhula koma zimvesa chisoni chonena kuti ofisinso imene imasogozedwa ku ofisiko ndi mzimayi kumene konso kunali phwando langati kudya ndalama ngati akudya tomato kuti angakaonongeke. Comrade, kupatula kuti munawerenga chikalata nkuthekanso kuti mungakhale ndi mawu oti muonjezere, ndikupaseni baloli 1 minute mungakauche blanket. Mwina ine ndikambe kunena kuti no pa nthawi imene ndalama tikutchula apazi 67 billion yomwe parliament idavomereza kuti ipite ku ofesi ya president, amayerekeza kuti ikupita ku ofesi ya president osati ku family ya Chakwera. Izi ndikulankhula chifukwa chonena kuti no ofesi ya president imayenera kuti igwiritse ntchito ndalama zimenezi kwa chaka, andi Achakwera ndi family yawo mukugwiritsa ntchito ndalama zimenezi kwa mezi 6, zikusonyeza kuti no Dr. Chakwera atibera ndalama ngati Amalawi. Ndikuti Achakwera aba ndalama pafupifupi 33.5 billion. Imeti kunena pano sikuti yonseyo amaliza kugwiritsa ntchito yayi. Mmene wakambira mchemwali wangayi kunena kuti no ndalama iyi Achakwera akuyenera ndithu alibwezere dziko la Malawi. Ndipo awa ni mayeso oyamba ankulu wa bungwe limene la Anti-Corruption Bureau kunena kuti Achakwera akuyenera kunena kuti ndithu aitanitsidwe afunsidwe kuti ndalama zimene zizi agwiritsa ntchito motani, apo ayi kumangidwa kumene, chifukwa ndalama zimene zizi ndi misonkho ya ife ya Malawi. And tikunena pano sizoyeneranso kuti boma lidzikhala kalikili koma kasaka ndalama zina zoti zigwiritsa ntchito ku State House pamene ndalama zilipo kale. Now oyimba wina ochedwa Nkasa adayimba nyimbo imene ananena kuti koma anzanu ena anapanga mwano posamuka. Munyimbo imeneyi amalankhula za mkulu wina amene adapanga chipongwe mudzi wonse kwathunthu, koma poyimba Nkasa akuti anayiwala kuti chauluka chidzatera. Ndimamva Achakwera akuza mtundu wa Malawi pa press briefing kuti akupanga madongosolo kuti kutsogoloko azabwererenso mboma. Nene mazifunsa kuti mboma mafuna azabwerere ngati kansala ngati ndani, chifukwa malipoti ngati awawa akusonyezeratu kuti Amalawi sangakhalenso ndi luxury yodzabwezeresanso Achakwera pa mpando chifukwa dziko lino analiononga kwambiri. Comrade nimalize ndi kuimba kwa Billy Kaunda mu nyimbo yake imene wangotulutsa kumene imene akuti mudzikhala tcheru, akukamba za Paulo amene Paulo amadandaula za mkulu wina ochedwa Alexandria kuti Alexandria adatipanga chipongwe kwambiri. Ndiye Paulo amanena kuti ifeyo chipongwe chimati pangacho tilibe kuthekera kuti ngambwezere, ni Mulungu yekha amene angambwezere Alexandria. Ndiye amapereka warning kwa anthu amene akupita kumene kuti mukachenjere naye. Ndefe tikunena kuti Achakwera takula pani nkudziwa ndikutengera kuti ayenda nanu, ifeyo mwatipanga chipongwe ndipo Mulungu kupatula ife apanga nanu. Azikoma kwambiri comrade. Ndimakulondolani bwino comrade. Nyimbo ya Nkasa ija adanena kuti pochoka adakatira chiteze adakapasula njigo, koma Achakwera ndi gulu lawo chomvesa chisoni cha manyazi china nchonena kuti ndifakati kufusafusa kuti kodi akulu amenewa akuyeneradi ndithu apasidwe ulemu wa mtsogoleri wakale chifukwa ndi anthu awo adakayipisira
ku nyumba ya chifumu ndi kuyankhula pano ku nyumba kumene kucha kufunika ndalama zinanso zambiri zoti zikonzedwe ndizikhala ngati kuti 67 billion inachulukira kwambiri atadya adazimbidwa ndi adayambanso kuipisira nyumba ya chifumu kutoko kufunikanso ndalama zina kuti ikakonzedwe ndebe funso ndomwe kuti kodi achakwera awa akuyeneradi ndithu kuti azilandira ulemu wa president wakale wa dziko lino achakwera wadi ndithu ndiwoyenera kuti azikatiyimirira ku mabungwe ngati SADC akuyeneka kuti azipita ndithu azikatiyimirira ku mabungwe aja a Commonwealth asogoleri opuma pa ntchito kodi achakwera awa ndiwona kuti alowe mu ligi ya chair timalemekeza former president Dr. Bakiri Munuzi alowe mu ligi ya former president Dr. Joyce Banda sakaipisa anthu amenewa akapa akazopaka pakapa. Now this is why we are demanding that we need to engage constructively. We need to begin debating who deserves the honor and the benefits associated with the office of the former president. We need to develop key performance indicators that we should be using, because apapa zioneka kuti tikangotenga kuti basi popeza munthuyo adakhalapo ku nyumba ya chifumu ndiye ndi president wakale wopuma tizipeza kuti tizombera mmanja zinthu zosayenera tizipereka ulemu kwa munthu osayenera. Pa Chingereza manena kuti respect is reciprocal. Pa Chichewa timanena kuti mukhwawa awere na mwanapwa na wene umwere mwanapwa. Munthu akamazinena kuti ndiwe galu iwenso zimene kuti galu ulemu munthu umazipasa ndani wekha. Ndiye funso ndona kuti kodi zonsezi zikanenedwa zithera pati zithera ponena kuti mziko munoti ndi malamulo nthambi za malamulo ku anti-corruption, fiscal police, ku ACB, Financial Intelligence Authority ntchito ndimene takupasani mabungwe SADC Commonwealth ndiena mudikire kaye pa achakwera mukamatuma mukamaitana kuti azikakamba za mtendere pamene asilikali mu nthawi yawo apolisi amatenga ziko apolisi itu kutenga zikwanje kumatema anthu MDF yomwe imene anthu amayilemekeza ija mu nthawi yawo analinyazisa imaonerera nzika zikuvulazidwa ndi amene yotekanene kuti silo zikatiyimirira ndikuona ngati kuti pena pake sogolo zikuno city kuliganizira bwino. Msonkhano uno ndi watola nkhani sitinabwere pano kuti tizaonjeze gagandiwa anthu akudikira amve kuti pa uthenga umene aside apereka kukhala mafunso otani ndiye ndimafuna kuti mundilole ndipereke bwaloli muja amene muchitira muja mukweza mkono mukakweza mkono tikutchulani mufunsa funso lanu. The floor is open for questions. Yes, I see a hand here. boma la mwinga wa Sinta tikoza kuona so muna sidira kaje ngamina chita cha DC nanga zisachitika kuti muna atsogwa ziko ino Professor Thapita Mutaiga akusankana na miwa ukhala muna amlangize pankani za NGO wa muna kupita ku embassy mukoza kuonera nanga zinchiro za sididi ziko za kwenda murani popeza nthambi ama uzozana na mabungwe kuti mumatha ndithu kusinta mawanga boma soika sinta ziko kwambiri ndi ankhinetu fusula pamene kuti ine ndamene ndapindula kwambiri pa ulamuliro wa nkhasa wa Chakwera anandimanga 2021 ndikundiyendesa maboma atatu ndikandimanga chini cha miyendo Iron Leg anandimangapo mu area free anandika cheni miyendo ku area free kucha. The following year 2022 napangidwa abduct. 2023 anakatipanga attack pamene papanga mbindikiro wa ndrama izitabedwa za butchery ndrama za Federeza. 2023 anakatipanga attack malo olowera chipata cholowera ku Capitol Hill. 2024 naponya nawo pang'ono adamenya anthu pa community pamene pacha. 2025 ndimene munaziona zija ndimafuna ndinene ichi kuti
ntchito imene timagwira ine siya person siya kunyumba kwanga ndikanakhala kuti ndimapanga za person ntchito ndiyowawa ndiyovuta boma lapita lija limafuna moyo wanga amafuna kundipa koma thandizo langa linachokera kwa mulungu amene akundisunga choncho ineyo ngati munthu ndilibe chifukwa ndi wina aliyense ndinende pano so sindinganene kuti is person ndifanyake zinthuzi tasiyira ma state agencies kuti agwire ntchito yawo imene akuyidziwa mwina ndakuyankhani pamenepo ndilibe person zonse zimene mapanga ine siza person zinakhala za person bwezi nitasiya ntchitoyi nitasiya kugwira ntchitoyi koma ndimaziwa kuti ndikugwirira ntchito amalawi choncho nothing person no grudge whatsoever but let the rule of law take its course. Nkhani yachiwiri unena kuti kunali bungwe lina nthawi imeneyo limazuzula kenaka tinakhala chete au maganizo awo ndikukhulupirira kuti pano pa CDD kuyankhula sinakhala chete and CDD sikhala chete fa CDD yo siyanamiwa CDD siyaphiri CDD yo siya Priska CDD ndi amalawi ndifake tikanibwera pansonkhano watu wankhani ngati uno amatituma ndizimene tumakanena ziti zimenezo amalawi akamaseka CDD imaseka amalawi akamadandaula CDD madandaula ndi chake ndimauza ulamulo wapita ichi achina chakwera kunena kuti ngati kuli munthu oti mumukonde ndife CDD fati makuza ndizoona asogolela andale ali ndi vuto they don't want to be held accountable for their actions ukamanena zoona masanduka ndani wawo fa anthuwa amatitola ndakanakhala kuti achakwera amamva zimene tinkanena lero pano achakwera akulamulira koma adasankha kusamva ifa chajera amafuna ajere amalawi masuku pamutu ndiye zayenawo mukafusa okha ine siningabwire pano ziyankhula za bungwe lina ndiyankhula za bungwe la CDD mwaninapo zona kuti anthu kusankhidwa maudindo anthu akusankhidwa koma ndinakali kuti ntchito ija sinimagwira kuti ine ndipindule ayi akanakhala ntchito nimagwira kuti ndipindule ndikanapindula mulamulo wa achakwera fa ndalama zimene amabazi amagulira anthu ine sine munthu ogulisa I cannot sell my soul I don't have a price ntchito iyi mulungu anandipasa ndigwirire amalawi so I'm going nowhere mark my word mukayangane ma press briefing amene takhala tikupanga mbuyo mu amanthu amandifunsa iye ayi mukufuna udindo udindo ndofunikira there is nothing wrong kusankhidwa ndikatumikira dziko lako koma muziwe kuti as I'm sitting here as I'm talking to you I'm also serving my nation I'm serving Mother Malawi so you should accept and appreciate the fact that I'm serving in this capacity and I'm here I'm going nowhere sikoyamba kuyankhula izi mukabwerere mbuyo ma interview siyana anthu amafusa fuso limenelo komanso sindingakuloze nichala inuyo ndi gawo la number 4 loyimirira Malawi tili ndi executive president nduna tili ndi legislature aphungu ndi speaker komanso tili ndi mabwalo nde pachinayi pamabwera inu mukugwira ntchito yanu takonda kuti simukusunga mafuso mukufusa ndikukhulupirira kuti ndakuyankhani pa mafuso amene mwafusa yes yeah ine zina langa ndine Gerald Viewey kuchokera ku Timven ngati ndamvetsera bwino lomwe nkhani zimene zakambidwa apapa kwenikweni tukamba nkhani zoonongeka kwa ndalama za boma zimene zili misonkho ya Malawi kwa potengera history zikuonesa kuti ma president ambiri ma former presidents kabineti ma presidents opuma akhala kukhuzidwa ndi kuononga kwa ndalama za boma komano milandu yake yakhalesa kuziwika bwinobwino kuti kodi yathera pati nde apa mukamba zona kuti achakwera mwina akwena kuti abwenze ndalama zimene aononga kwa nthawi kochepa kamene ndithu akhala akulamula dziko lino mwina how sure are you kuti achakwera ndalama zimene abwenza komanso amalawi angakhulupirire bwanji kuti ndalama zimene zizi zibwenzedwa komanso mwanena kuti si president wina aliyense amene akwena kuti azilandira ulemu makamaka former president potengera kuti ma president enanso ambuyomu akhala kukhuzidwa ndi kuonongeka kwa ndalama za boma koma akhala kutumidwa ndithu kukayimirira Malawi mu
misonkhano yosiyana-siyana yakunja ziti mwangopanga tageta Chakwera kapena mupangepo kuti mwina amenenso analamula dziko lino mbuyomu kaya anaononga ndalama zaboma nawonso abwenze ndalama kapena zikhale motani pamenepo tifuna titadziwa. With due respect funso lanulo labwino kwambiri koma limafunika evidence ndi zitsanzo. Mukayiwerenga statement yathu ikunena kuti Chakwera anatenga 67 billion ayidya ngati makaka, ndalama ija inali ya 12 months ayidya 6 months. Chakwera mu nthawi yawo ali commander in chief, asilikali ankhondo komanso apolisi amaonera anthu akumenyedwa, anthu amavulazidwa. It is on record, evidence is there. Zonena kuti akayipisa makoma a nyumba yachifumu zilipo, evidence is there. Zonena kuti anadya ndalama za COVID, evidence is there. Zonena kuti apolisi kaponda mgaga anatenga galimoto kukabweza ku SCB ndi 70 million, it is there. So palibe cholakwika kufukula zakale. Ndiyeno tikupasina assignment kunena kuti zimene muli nazozo mukazipange mmene zapangiramu, ndiyenso mwauze ICB a Financial Intelligence akuti kuti president wakale anapanga izi anapanga izi. Chifukwa kuti palibe amene ali pamwamba pa lamulo. Koma ife lero nkhani imene tabwera nawo lero ndi Chakwera umboni ulipo. Ndiye tikunena kuti Chakwera awayitane chifukwa tangoyankhula pano iwo palibe. Awayitane anthambiwo ndi maumboni amene alipo. Ngati munamvesera nduna ya zachuma Chakwera anapanga boma lawo linatulusa ripoti la ndege labodza. Nde timafuna ndifunse kuti anamiwa nthawi imeneja munasankhidwa kuti mukhale gulu lokuti mupange nawo kafukufuku wa ripoti limene lija, koma munatuluka pa zifukwa zomwe munafotokoza. Mwinano simumaona pano pakuti mumene kamukhale mumwemo potengera inde kuti munali zinthu zina zokuti sizimakusangalasani, koma ano inuyo ndi omenyera ufulu wa Amalawi amene kaziwe zomwe zikuchitika kudzera kwa inuyo. Simumaona kuti mukanakhalabe momwemo kuti mwina mubwerese inuyo zoona zenizeni kukatuluka ripoti labozalo, koma inuyo mubwerese umboni kuti izi ndi zaboza zomwe zinali kukundizizi. Potengera kuti mwakhala ndithu mukuyankhula ripoti ija labodza kutuluke ripoti lina labwinobwino. Kabili kusura kuno lero ndakutoa kwambiri akwera kusamba mko basi mimi naitwa Blanda mnasowa nisiwo kamba to Blanda. Thank you so much. Nkhani ya Commission of Inquiry pali act dinene chikuti dziko la Malawi ndi dziko la democracy. Ndiye democracy imakhala ndi malamulo. Munthu samangozuka kupanga zimene akufuna. Tili ndi lamulo la dera Commission of Inquiry Act. Commission of Inquiry Act imanena kuti president akasankha commission ija ikakumana imayeneka kuti ikambisane kunsonkhano woyamba kuti kodi zimene tizikambirana nazo tizipanga on camera kapena tizipanga mobisa. Ndiye mafuna nene kuti ine nali munthu mmodzi ifaside timalimba kunena kuti anthu ali ndi mafunso pangozi ya kuchikangawa zimene amayankhula Chakwera nduna zawo ndani zisizikugwirizana. Ndiyeno adakhazikitsa Commission of Inquiry anandiyikamo ndinene lero kuti amafuna andipange mpoza maso. Amaona ngati kuti asidedi ndi anthu opepera, asidedi si anthu opepera. Akiti ndanena ija imanena kuti anthu agwirizane kuti asankhe kuti kodi zokambiranazi zikhala ini kamera kapena tizibisa. Ndiye komiti ija idasankha kuti azikambirana mobisa.
ndiye funso kumanena kuti amene ali ndi mafunso ndi Amalawi, commission ija ndi Amalawi, ndalama zake za Amalawi, amafuna tizibisa chani? 1 2 anthu amanena kuti ayo kanakhala momo kumene kuti amavota amanena kuti amapanga collective decisions, kusonyeza kuti ngati muno tili anthu 15 ndiye kuti anamiwa kunena kuti iye ayi tipange poyera anthu aja akavota, ndikupeza kuti vote yapanga 14-1 anamiwa aluza. Koma pakuthapo zonse zinthu akanena ngati anamiwa anapanga nawo. Ndibwereze pamenepo. Ku commission of inquiry amakhanga ku cabinet. Amati collective decision. Mmene tili muno tiwerengane tili anthu angati ndiye tivote. Amene achukacha chiganizo chikuti atani atengera chimenecho. Ndiye mu nyumba muja anthu ayanada kambirana kale. Ndifanira kuti ngoti APM is a statesman. The first thing akanayambira kwa amanga anthu sacha. They lied under oath. Ananamiza mtundu wa Malawi. Kunama utatenga utalumbira ndi mulandu ku Malawi kuno. Those people are supposed to be arrested. They did this country injustice. Because pasidwa ntchito yoti apeleke mayankho, mapeto wake anakapeza kuti anakabwirisa zifulipwiti za mafunso. Mwachisanzo akuti pana docket imene anapanga detective a police koma kweli afere anayikaniza. Pamene chikhalire cho commission ija ndi mphamvu zofanana ndi high court. Ndani anganyalanyaze chigamulo cha high court pano. Nkhani zonena kuti Achakwera analimbidwa phone ndi president wa Zambia. Mukuziziwa zimenezo. Ngozi itachitika the first person to call anali HH kumuyimbira Achakwera umuzo ndege kwa pakuti. Ndifayana na kantha yonse yosa tuuza kutundua Malawi. So kukhala kwanga kwa kumene mja ndikanapakika magazi. Anthu muziko muno ndi magazi. Aja ndalama za magazi. Ine ndinakana ndipo ni makana sindimafuna kugwiswa ntchito pena paliponse. My conscience is clean. My conscience is still life. I cannot sell my soul. So nachokamo as a matter of principle because I believe in transparency and accountability. Mukakapita section 12 la malamulo akula dziko linamanena kuti mphamvu zimene anthu amalamulira nzo wabwereka koma kuti azigwisa ntchito mphamvu zija amafuna kuti akhale ndi chikhulupiriro kwa ife ovota koma mphamvuzo azizipanga poyera. Ndiye mukazaona anthu akubisa anthu akupanga zawo za ndima ndifaka Achakwera malengeza zangozi cha usiku pamene analeta iziwa 10 minutes after ndege kugwa ma 10 o'clock HH anayimbira Achakwera mboni ndifoni yawo ya Achakwera. So vuto limene ndi Malawi Congress Party amaganiza ngati ndose ndifa anthu opusa. So amafuna ndigwise ntchito andibake ine conscience yanga ndi amoyo ndikupa runda kuyankhani for solimozi romaliza. We don't have all the time on earth. Ngati palibe tendichezerane mu 1-on-1 koma mbe sanafika kumene mundilole angakao chi blanket comrade Asabulipiri 30 seconds. Pankhani ziwiri zimene tinabwera nazo lero ndikukhulupirira kunena kuti atolankhani komanso Amalawi onse amene akutimvetsera kunjako akhoza kugwirizana nafe kunena kuti lingaliro ili ndiye lofunikira ani ngati Malawi tikuyenera kuti tenge direction kupangira pamawa kuti atsogolera amene adzibwera azidziwa kunena ndikapanga mistake ineyo anthu azandichosa mbuku lokuti nthawi ina yake ndinakhalapo mtsogoleri wa dziko lino. Ino ndinu mboni mwaona atamangidwa anyamata amene akhala kumenya anthu akhala kuzuza anthu mulilongwe kuti nduna zina za mboma la Achakwera zimakapezeka ku court kuja mamawa mpaka na mazulo. Mtsogoleri wa aphungu otsutsa boma kumakachita kudandaula parliament kuti mukutimangira anthu kuamanga mamawa kuamanganso ndiye pachichewa paja pali mawa amati menya galu kuti udziwe mbuyo yache pamene paja situfunika somboni yayi zona atachanga presa matala ku parliament timachita kuona zona anthu aja zithuzi zilipo koma zimene zimachitika Achakwera kutani akuyang'anira. So ifeyo tikugwirizana monga mmene takambira kunena kuti no tonse Amalawi tigwirizane kuti Dr. Achakwera kuyambira pano kupita kutsogolo I think asama werengeredwenso kuti anakhala mtsogoleri wa dziko lino. Mwina tidzingo kamba za Abakiri Muluzi akomanso a Joyce Banda ziko. Ndiyambire pamene ayikirapo kuti kusawerengera uku tikudikira kunena kuti nthambi za boma ziwaitane. He should have an opportunity because this is a democracy. Ma state agencies agwire ntchito. Akagwira ntchito yawo akawapanga clear akawapeza kuti zonse zimetani napa anthu amango aganizira asanika kulandira ulemu wawo asanika kulandira mapeshoni zonse zimene amalandira azizawo ndisindike pamenepo sitili pano kunena kuti Achakwerawa tikwa vindikira iya
koma tifuna kuti tiwapase mwayi kuti azipange clear. Ndifake tikupempha nthambi zosiyanasiyana kuphatikiza pa mabungwe ndi mayiko kuti bayimani fa achakwerawa anaponda zilonda za Malawi, anayika zilonda kufikira kwadyesa chiteze iwo kugawana 67 billion Malawi kwacha. Ndeno badikira nikaye anthu awazukuti akawazukuta akawapeza osalawa ifa Malawi ndife olemekeza asogolera athu timalemekeza malamulo tizawalemekeza tizawapasa ulemu wawo. Nkhani ya 67 billion nduna ya zachuma Simplice Chola akwene unawonso ayankhe nawo limozi fa amene anavomereza kuti ndalama ipite ku State House ndiwo komanso budget. Club Junta, building better Africa.